بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله الحمد لله من اسمه المحبوب ووجه المطلوب اللهم فصلي وسلم وبارك وكرم ومجد وعظم على سيدنا ومولانا محمد salaatan taghfir bihadhono wa tuslihu al bihalqulub wa tantaliqo bihal'usub wa talinu bihusub wa ala'i wa suhba man ilayhi mansub amma ba'd ida bar syukur kita berada di majlis al khair majlis yang datangkan merah mendatangkan rahmat kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang datangkan uh, mauna yang datangkan apa namanya pemberian ataq minallah huh, yang datang daripada Allah subhanahu wa ta'ala sehingga kita tidak, tidak duduk di majlis ini kecuali bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sahbihi sallam ya hadiah terbesar daripada Allah Subhanahu wa taala dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sahbihi sallam rusul khafirin beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam itu pengantin di dua dunia ha? luar biasa antum kalau ada pengantin antum ikut aja nemenin pengantin enak enggak enak wah rahat, senang, makan makanannya enak, nemenin aja. Jangan jadi pengantinnya. Bahaya kalau udah jadi lagi. Karena bisa ruwet itu. Ini e, nemenin aja. Bayangkan. Kalau pengantin saja di dunia kita nemenin enak, lalu bagaimana pengantin dunia dan akhirat yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa wa yang dikatakan laulaka laulaka Muhammad ma khalaqtu aflak. Kalau bukan karena Nabi Muhammad Allah tidak ciptakan dunia seisinya ini. Karena Nabi Muhammad. Lalu hari ini kita duduk istigama di majlis Babul Medina. Kecuali apa yang kita lakukan. Ini majlis macam ini. Seakan-akan kita mengetuk pintu Babul Medina. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah, Ya Habib Allah. Eh, ini orang-orang yang majlis duduk di majlis. Apa? Babul Madinah, pintu Madinah, pintu kota Madinah. Antum di depan pintu ngapain? Ketuk itu pintu. Asa sahabul Madinah membuka pintu itu lalu mempersilahkan kita semua masuk duduk bersama sang manusia yang paling indah di Madinah Al Munawwarah. Babul Madinah. Mudah-mudahan insyaAllah dengan istigamahnya kita di Babul Madinah, itu bab, itu pintu akan dibuka oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi dan insyaallah kita manusia-manusia yang lemah, yang hina, yang banyak dosa ini mudah-mudahan akan dipersilahkan masuk satu demi satu di dalam di dalam rahmatnya Rasulullah, di dalam kasih sayangnya Nabiullah, di dalam uh, kerinduannya Habibullah sallallahu alaihi wa alihi Makanya udahlah kita enggak punya apa-apa. Saya dikatakan tadi ataqum mahlul yaman. Enggak juga ya. Kalau ataqum mahlul ambon. <tik> hmm. Oh, apa? Mahlul yaman masyaallah ini semua mahlul yaman. Ya, ha? al ajdad antum lihat foto, foto ini majlis baik tempat memandang kebaikan anda melihat ni ha? semua para wali para aulia para salihin para muballigh. Mudah-mudahan, insya Allah mereka yang uh, sudah wafat Allah uh, berikan keberkahan kepada mereka ke, kepada kita dengan dengan sebab mereka memandang wajah mereka dan yang masih hidup Allah jaga Allah panjangkan umur mereka insya Allah Amin guru-guru kita. Memandang orang baik, memandang nadra wajah alim ibadah, memandang wajah orang yang alim ibadah. Dan kita berada di lingkungan semacam ini, maka istigamah di sini. Ya, apalagi di dalam satu pekerjaan, satu amalia yang tidak pernah ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yaitu apa? Salawat. Ini amal yang besar, bukan sedikit. Ya, bahkan itu kalau antum lihat Salawat maulid Yang kita baca maulid al-Habshi Maulid al-Habib Ali Yang kemarin haulnya Maulid yang ada namanya Ketimbang yang tidak ada namanya Lebih banyak yang tidak ada namanya Begitu juga salawat Ada salawat munjiyat Ada salawat Ibrahimiyah Ada salawat uh, Farjul uh, Semua banyak itu macam salawat Kalau anda menghitung salawat yang tidak ada namanya Masih lebih banyak ketimbang salawat yang tidak ada namanya Maka أدم الصلاة على النبي محمد فقبولها ختما بغير تردد أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على النبي محمد Gunakan itu, itu salawat, langgangkan itu salawat, baca itu salawat, jadikan itu amaliyah. Uh, tidak ada saya lewati hari kecuali salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Wa, wa Mengetahuilah khatman bi ghairi taraddud itu amal itu salawat yang kita baca itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa ditolak sedikit pun meskipun dengan modelnya apapun macam-macam Inti mau modelnya begini, inti baca solawat modelnya begini, inti mau model solawat dengan dengan cara begini, dengan sikap begini, itu semua diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana tidak? sang kekasih akan merasa senang ketika kekasihnya diingat, ketika kekasihnya dipuji. Dan Allah Subhanahu Wa Taala Ha? Amat mencintai Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga kita pun mendapatkan keberkahan itu bi akramil rasulikun na akramal umami dengan Rasul yang mulia kita menjadi umat yang paling mulia. Lalu apa? Amaluna bainal gabuli waradhiha amal-amal kita antara diterima ditolak. Ya? Antum salat Begitu sholat, jangan langsung pikir, oh, ini sholat saya diterima enggak? Harus tanya dulu, sholat saya ini sah atau tidak? Kalau sah, ada kemungkinan diterima, ditolak. Melihat lagi hati, ini benar enggak sholatnya? Ini hatinya benar enggak? Ini khusyuk enggak? Gadaf lahil mu'minun, alladhinahum sholatihim khasya'un. Gampang. Jangan langsung ibadah, antum zakat, antum puasa, amal saya diterima enggak ya? Ya jangan tanya itu dulu sah atau tidak dulu. Nah, sahnya dengan ilmu tadi. Belajar. Makanya dikatakan hikmah wal hikmatu yamani al hikmah ini ilmu syariah. Ilmu yang membuat kita dekat kepada Allah Subhanahu wa taala dan ilmu agama ini berbanding lurus dengan amal. Semakin kita berilmu, ibadah kita semakin berkualitas. Jadi, tanpa ilmu ibadah menjadi ya enggak ada enggak ada kualitasnya ikut-ikutan begitu. Akhirnya. Illa salat ala Nabi kecuali apa? Kecuali salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kita berada di, di kelompok itu kelompok salawat majmuah yang tidak disebutkan nama-nama uh, yang lain kecuali tadi dua orang tadi Marcelo dan Fabio yang disebut tadi. Sama Habib Ahmad. Saya hidayah mudah-mudahan hidayah. Huh? di majelis ini disebutkan nama Nabi Muhammad para awliya, orang-orang saleh yang nama-nama itu uh, uh, menggetarkan hati kita nama-nama uh, itu yang mereka dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada saya ingat satu kisah yang luar biasa, ajibah, kisah ajibah Ada satu orang yang dia dalam kesusahan luar biasa, begitu susah dia karena terlibat hutang piutang yang luar biasa dan amat banyak hutangnya. Sehingga kerjaannya dia kalau orang Ambon bilang gali lubang tutup lubang, tahu itu. Jadi dia hari ini minjam dari sini nutupi ini, ini begitu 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 itu pekerjaannya dia. Gak kali waktu dia sudah kehabisan akal dia datang ke satu tujar pedagang dia bilang saya pinjam duit daripada engkau eh, ada berapa 500 dinar misalkan 500 lah 500 dinar tamam diambil Tanggalnya berapa kau akan kembalikan? Kembalikan tanggal sekian. Misalkan satu bulan atau dua bulan sesudahnya. Begitu dikasih. Satu bulan, dua bulan, enggak dikembalikan. Yang punya utang datang lagi ke dia. Mana uangku? Mana? Dia bilang, enggak saya. Wallahi, belum ada. Saya belum bisa bayar. Tapi kan ini kita sudah mau, sudah sebutkan tanggal engkau akan kembalikan duit ini. Iya, tapi aku belum ada. Begitu. Akhirnya, dia bawa deh. Kalau begitu kau harus tanggungjawab. Tetap tanggungjawab. Dibawa ke gaudi atau hakim di daerah setempat. Dibawa ini orang. Begitu dibawa, gal hakim. Lihatlah ini orang. Dia pinjam uang dari saya, tanggal sekian dia mau bayar sampai sekarang. Saya datang sudah jatuh temponya. Saya datang dia bilang tidak ada duit. Dia bilang tidak ada duit. Hakim. Benar begitu? Iya benar. Memang tidak ada duit. Saya mau bayar pakai apa? Dia bilang begitu. Ya, Kalau begitu, kalau kamu memang tidak bisa bayar, maka akan ada hukuman, dan kamu dipenjara. Ya, mau bagaimana lagi? Saya tidak bisa bayar. Ya, kamu akan dipenjara sampai kamu bisa membayarnya. Diketok itu, penjara. Begitu mau dimasukkan ke penjara, dia bilang, "Jangan dulu, hakim, saya minta izin satu hari, satu hari aja besok baru penjarain saya, satu hari aja." Mau apa? Saya mau kabarin istri sama anak-anak saya di rumah. Kabarin mereka bahwa saya nanti besok di penjara. Saya mau kabarin mereka. Zaman dulu belum ada apa, WhatsApp yang bisa kabar itu. Wala internet, wala apa itu. Tidak ada. Saya mau kabarin izin. Hakim bilang ini orang mahrum apa? Sudah dihukum penjara, mau izin. Kalau sekolah izin makgul. Ini penjara izin. Ajib. Ya. Ha. Kira-kira hakim itu bilang kalau saya izinkan kau akan kembali besok saya kembali. Apa jaminanmu akan kembali ke tempat ini besok? Engkau bertanya tentang jaminan itu, maka jaminanku adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau besok saya tidak kembali maka saksikan aku keluar dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini hakim tahu juga nama besar nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya si hakim itu ya sudah izinkan satu hari tapi besok bukra sabah antum bikun hina. Antum datang sini besok. Iya besok aku aku akan datang kembali. Begitu pergi. Pergi dikasih izin, dia kembali, dia sampai ke rumah dia sebutkan, dia bilang ke istri sama anak-anaknya wahai istriku, ini ada masalah saya akan dipenjara besok. Tapi hari ini saya diberi izin keluar untuk mengabarkan engkau. Lah makanya saya datang sini begini-begini disebutkan ya. Lalu Yusuf itu bertanya, jaminannya apa ketika engkau dikeluarkan? Saya tidak mengatakan apa-apa kecuali Nabi Muhammad yang menjamin saya. Hari ini saya bisa keluar karena nama Nabi Muhammad yang saya sebutkan di depan hakim tadi. Agar saya bisa datang sampaikan kepada engkau. Dan engkau tahu serta besok aku akan kembali dan akan memenuhi panggilan serta aku akan dihukum di penjara. istri yang salehah mendengar kalau gitu Masya Allah karena Nabi Muhammad maka begitu selesai urusan dalam rumah maka istri itu mengumpulkan ayo ini mungkin hari terakhir kau berada di rumah ini kita duduk kita bersolawat kepada orang yang hari ini menjami, memberikan jaminan kepada engkau ha? hari ini memberikan jaminan kepada engkau sampai engkau, engkau bisa keluar walau satu hari dan aku sangat bersyukur atas itu istri yang salehah Akhirnya mereka beberapa orang istri itu duduk ya, eh, semacam solat selesai solat duduk sambil bersolawat terus bersolawat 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 kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam solawat terus sampai entah berapa banyak berapa ribu berapa puluh ribu solawat mereka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam malam itu sehingga mereka semua tertidur di atas sajadah tertidur semua begitu tertidur tertidur maka orang yang ber, berhutang itu dia bermimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kontan dia mimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ha? dia dia belum dia mimpi ketemu Nabi dia belum sampaikan maksud dia ke Nabi Muhammad Nabi sudah bilang kepada dia gal besok pagi kau datang ke rumah gubernur bilang itu gubernur bayar utangku dia bilang, mak aku dalam mimpinya dia ni. Dia bilang, masuk akal. Nabi, iya. Tapi nanti dia bilang, tandanya apa? Alamatnya apa? Tidak akan percaya. Apalagi saya orang yang gubernur tidak tahu saya. Wali tidak tahu saya. Tiba-tiba saya datang, dia bilang orang gila pasti. Enggak, besok pagi kau datang. Datang ke gubernur, bilang itu gubernur, bayar hutangmu semua Nabi Muhammad yang suruh ketika dia bertanya tandanya apa eh, maka sebut kata Nabi Muhammad tandanya dua fihi alamatan dua tanda tanda yang pertama katakan eh gubernur kau itu setiap malam sebelum tidur salawat kepada Nabi sebanyak seribu kali dan tadi malam malam terakhir malam terakhir tadi malam ini itu dia hitung salah dia pikir belum sampai tapi ketahui Bilang Nabi Muhammad bilang aku sampaikan bahwa itu sudah sampai seribu sampai akhirnya besok pagi ya fatah dia bangun habis dia salat dia bilang ni ajib, dapat rumus ya? Saya ikut yang mimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ini tidak gampang orang yang mimpi Nabi Muhammad mudah-mudahan Allah subhanahu wa taala berikan rezeki kepada kita sebelum wafat kita bisa bermimpi melihat wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ah, man gadraani fil manam fa gadraani hakkan siapa yang sudah melihatku kata nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi sesungguhnya dia melihat aku itu syaitan tidak bisa menyerupai nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fatah besok pagi habis fajar segala macam dia keluar sebelum kembali dia ke gubernur gubernur eh, pengawal itu bilang biasa kalau gubernur kan ada ajudan ada pengawal itu ya Emang apa? Mau ketemu gubernur. Kenapa? Harus ketemu gubernur. Alasannya apa? Mau berikan pesan dari Nabi. Akhirnya ajudan itu masuk, sampaikan, gubernur-gubernur dulu, pemimpin-pemimpin dulu, mereka punya hubungan erat dengan Nabi. Jadi begitu dengar nama Nabi Muhammad dari orang lain, mereka langsung tergegah. Mereka tersentuh. Gitu. Kalau pemimpin sekarang, jarang yang punya hubungan dengan Nabi. jarang Pemimpin-pemimpin dulu hebat. Ada orang tiba ajudan itu masuk gal gubernur. Ada satu orang bilang mau bawa pesan kepada engkau dari nabi. Suruh dia masuk. Dengar nabi. Kalau kita dengar begitu, oh, itu orang gila. Tutup. Nah itu bedanya orang-orang dulu, pemimpin-pemimpin dulu yang mereka punya hubungan erat dengan Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam uh, Nabi Muhammad adalah sebaik-baik so pemimpin Sebaik-baik so presiden Sebaik-baik so panglima Sehebat so apapun jabatan Nabi Muhammad yang paling tinggi Sallallahu alaihi wasallam Begitu dia masuk Gubernur masuk bertemu gubernur Katanya engkau bawa pesan dari Nabi Iya, tadi malam aku mimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu apa kata Nabi Muhammad kepadaku? menunggu semua itu. Eh? Sang gubernur tanya, Nabi Muhammad bilang apa? Nabi Muhammad bilang, eh gubernur bayar utangku. Aku ini ada utang, bayar lunas. Dia senyum, dia sedikit ketawa. Bayar. Ya, kalau bayar apa tandanya? Mana buktinya? Kalau itu omonganmu benar. Dia kata, fihi alamat dan dua alamat. Eh gubernur, Nabi Muhammad bilang kepada aku, engkau selama jadi gubernur engkau punya pekerjaan sebelum engkau tidur malam apa pekerjaanmu itu Nabi Muhammad bilang engkau salawat kepada Nabi Muhammad sebanyak seribu kali tiap malam dia sudah gemetar dia sudah gemetar dan tadi malam yang kedua Engkau bingung salah dalam menghitung Karena mungkin engkau berpikir atau ada sesuatu Engkau bingung antara seribu atau tidak Maka ketahui Nabi Muhammad bilang Itu sudah cukup bilangannya menjadi seribu Setelah itu dia menangis, dia lari memeluk orang itu karena engkau namaku disebut Nabi Muhammad. Maka apa perintahnya Nabi Muhammad? Engkau punya hutang, aku akan bayar hutangmu. Berapa hutangmu? 500 dinar. Itu gubernur ambil 500 dinar, bayar hutang itu. Ini kepada engkau 500 dinar, dinar dirham. Dia mau pulang, Alhamdulillah. Eh enggak, jangan dulu. Kenapa lagi gubernur? Enggak, ha, sebentar dulu. Gubernur masuk lagi ambil dari duit pribadinya. Ya, ambil dari duit pri, pribadinya, ambil lagi 2500 dirham diberikan kepada fulan yang yang bermimpi Nabi Muhammad. Ini lagi ajaib. Tahu ya? Ini buat engkau. Tadi itu dari Baitul Mal, sekarang ini dari duitku pribadi kepada engkau. Ambil, selesaikan hutangmu. Pergilah ke hakim. Begitu orang ini menuju ke rumahnya Hakim, dia mau lapor diri untuk dipenjara. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hakim langsung lari memeluk itu per, itu manusia. Itulah laki tersebut. Kenapa? Wahai Hakim, gara-gara engkau tadi malam aku bermimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gara-gara engkau. Apa kata Nabi? Kata orang itu. Nabi bilang kalau hari ini aku maafkan engkau, maka aku akan dimaafkan di hari kiamat. Kalau hari ini aku maafkan engkau, maka aku akan dimaafkan di Yaumil Maka hari ini aku bayar hutangmu ini 500 dirham tambah bayar hutangmu biar selesai agar engkau tidak jadi aku hukum dan tidak ada hukuman apa. Bayar ke dia. Ayo eh, cepat-cepat pergilah ke dia. Pergi ke dia. Pergi ke dia. Punya hutang. Begitu dia keluar dari rumah hakim, dia menuju kepada orang yang dia hutangi ini yang dia ambil duitnya ini. Begitu dia buka pintu, dia assalamualaikum, dia mengetuk pintu dan terbuka pintu tersebut, apa yang terjadi? Maka si fulan itu juga yang memiliki harta itu mengatakan ahlan wa sahlan, masuklah engkau. Uh, aku beruntung dengan sebab engkau aku bermimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Apa kata Nabi Muhammad? Kata Nabi Muhammad bilang kalau aku ikhlaskan, kalau aku kembali, uh, kalau aku selesaikan ini hutangmu, maka semua permasalahanku di di akhirat nanti dijamin oleh Nabi Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam maka hari ini semua hutangmu kepadaku aku sudah anggap lunas dan tidak usah kau bayar ya Ah, Masya Allah terima kasih begini begini ketika dia mau pulang fulan fulan itu dia mengatakan tunggu dulu jangan pulang kenapa ini sedikit hadiah daripada aku ketika apa karena dengan engkau aku bermimpi bertemu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam diberikan lagi 500 dirham dan dia kembali dengan berapa? 4000 dirham. Berkat salat ala Nabi dengan keberkahan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi bih. Ini rohnya tersambung kita yang bersalawat tinggal bagaimana kebersihan hati kita saja. Akada maka ini majlis hari ini kita uh, okay, saya juga termasuk kita manusia enggak lepas dari problem. Kita manusia yang enggak lepas dari masalah. Kita manusia yang enggak lepas daripada ujian dan cobaan. Hari ini kita semua yang ada di majelis ini, ya mudah-mudahan dengan berkah ini orang tersebut, orang yang bersolawat, maka hari ini kita bersolawat, mudah-mudahan itu kita diberikan jalan keluar daripada masalah-masalah kita. InsyaAllah. Amin. Ya Rabbal. Alamin. Dan terakhir, ya, ini juga hari pahlawan. Ya, Teman-teman, ini hari pahlawan. Ya eh halak maru'an yang يعرف قدره culak bagi seseorang atau suatu kaum yang yang tidak tahu asal-usulnya maka pahlawan ini luar biasa makanya kita bangsa yang besar adalah bangsa yang mencintai menghargai jasa para pahlawan dulu ada Panglima Besar Sudirman orang kenal semua orang tahu Panglima Besar Sudirman ditembak sama Belanda tidak mempan peluru jatuh dibuang bahkan ditandu ke hutan menggigil liutan karena demam malaria sembuh sehingga orang-orang heran kepada Panglima Besar Sudirman. Tidak ada Jenderal Bintang Lima illa Panglima Besar Sudirman. Ditanya, Panglima, engkau ini pakai zimat kali? Zimat ada enggak? Ada. Ajib. Zimat apa, wahai Panglima? Maka eh, pasukan lain mau kalau ada kebal begini, siapa yang enggak mau? Begitu. Ya, saya punya zimat. Apa jimat itu? Mana? Enggak ada jimat itu enggak terlihat. Apa jimatmu? Ketika ditanya, maka Panglima Besar Sudirman mengatakan jimat saya itu ada tiga. Ya apa? Yang pertama, saya tidak keluar berperang dan berada di medan perang kecuali saya dalam keadaan wudhu. Dalam keadaan wudhu. Yang kedua, jimat saya yang kedua, saya tidak pernah eh, mengakhirkan waktu sholat. ketika datang waktu sholat saya langsung menghadap Allah tidak ada jenderal paling tinggi siapapun eh, yang bisa menunda dan hari ini saya buktikan Rab yang menciptakan saya maka meskipun saya jenderal saya lebih dulu harus melapor kepada yang menciptakan saya. Dan yang ketiga jimat saya di dalam peperangan atau hidup saya mulut saya selalu basah dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Tidak pernah terlintas untuk lupa sedikit pun kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka itu azimat saya yang saya pakai dan sampai sekarang ini. Ini Panglima Besar Sudirman. Makanya kita ini kadang-kadang bagaimana eh, mau, eh, baru jadi satpam sudah enggak salat antum satpam ada ah, baga sehol kerja Saya jaga malam enggak salat isya anjib ini baru satpam ya. satpam tentara ya Allah ya, pahlawan panglima besar sudirman maka kita menghargai kita doakan mereka para arwah pahlawan ya itu orang-orang hebat masyaallah ya itu uh, uh, dan ini harus jadi, enggak harus antum-antum ini jadi kayak seperti Habib Ahmad jadi ke- jadi da'i enggak boleh. Antum mau jadi tentara silahkan, tapi tentara Islami. Mau jadi politikus politikus Islami, politikus yang tahu agama. Mau jadi apapun silahkan, tapi yang tahu agama dan banyak. Ada Abdul Haris Nasution, ada uh, Bung Hatta. Tahu Bung Hatta? Hah? Proklamator hebat itu Bung Hatta di akhir hidupnya Di masa tuanya gubernur Jakarta Datang ke rumahnya Apa didapat?